Lantas kita. Langsung gitu. Nah, wi, yang mungkin seken ngidih pelih, seken ngidih pelih. Tahu aja tagih apa? Tagih ini pertama apa lagi? Apa? Kalung Jordan. Kawan ini kalung-kalung cerik-cerik ini. Kéngkén? Hah, ampura, Bu, kalung Jordan. Pang maan bat 100 gram. Ini tuh. Iya sing nawang aji emas jadi ji kuda. Ji kuda. 1 juta 900 pas hampir 2 juta jadi aji emas per gram. Benar. Tuh coba kali 100, kuda berapa? 200 juta juta. 200 juta? Hah? Yén kau beliang cang kalung, payu cang ada umah meli kalung. Yén sing beliang cang, cang kadung mau janji, stres lah cang. Iya, dong. Akhirnya karena cang inguh ngalih cang libur di TikTok, cang mau balik. Iya, dong. Ditu ada kata-kata hari ini tuh. Iya. Inspirasi cang tuh. Ngisi kata-kata, "Diam adalah emas." Setiap kurang cang nagih emas, nengil cang. Beli, ayo beli emas. Benar ke toko emas kuwi? Karena diam adalah emas. Tapi yang masalah mapayas ampura ibu-ibu dan Sri Bupati, kurang dia dan mara bangun pasti ke peken, Bu, kita nih bangun ke peken nyakan, manus badan saipan kata anak mara manis. Benar, mula gitu. Kurang dia bukan. Gitu. Semuanya tiang sayang dan ngidih pelih dia kurang dia. Mara bangun kurang dia sembang dia ke peken. Di sini mah. Kalau hijau, bahkan jangan. Mapayas, mapayas kamu, mapayas. Langsung ke meja rias, meja rias. Mau pupur, asik. Mau pensil alis, manis. Mau lipstik, ada juga. Mau merah pipi. Padahal ke kamar mandi sugi. Yé, nak sayang, Bu, mara tuni mara berjalan main, Bu Purnama jani. Semua mara bangun jam 5 langsung lagi pupur. Pak, pupur itu lah, Pak. Stop. Denying nganggo pupur. Tepung terigu nganggo. Yén ke nganggo pupur boros lemo, toner pragat ngaturi bobin masugi. Kudu cang lampis meli pupur nggih. Tepung terigu nganggo mara majalan cang nggih. Anggoné tepung terigu cara godoh jeneng. Cara godoh itu, Pak, kan? Enggak. Cara molet.